paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Agsibog ka kadagiti mo lataan at natagkwaraw. Sa dino ti papanan yung amin ayang kay. Iji munisipyo. Ay, adamiting mi kada apo mayaw. Manay, kanayon lakit din ti meeting niyo. Ay, ugali na ata may sak nga ron na kapitan. Nagmay sakto manan dito yung garden ta. Ay na, diyak kaya tinareklamo akadwa. Hanggang... Ay, si Bugam, hindi nyo put fertilizer. Ha? Sa kamay? Kagawad, pakunik man iti wifi mo. Alawon, makamukan di nga ag-connect. Kan umutak man iti soft drink kan tinapay, tagmerindak man. Anya? Ilis tayo pa lang kanyang kalinting Ay katwan Agmerindak man, kabayatan ti pa nag-Facebook ka. Nasa papaymot. Kunak no agsibog kayo ita nga aldaw iti mula yu anat natag. Masadutak. Uray tawan mo't lang niyang kalinteng. Intun madamdama, nagpaili aktaw. Mapad ka agistambay ija ilay. Uwan mo't kagawan. At damiting may, ang mga numalumak ton nga gawin. Anya? Ay, inakto pa'y alaan ti order may kanikwaraw. Nga anya? Anya pa'y ngay, no di ti similya anateng nga imulami. Kunak man nunalpas kayon anagmula, inteng? Kurang nga rod. Masapol mi pa iti sangaribaw, apoon. Ay, nalawang nga rod basit ti diyo pa'y namulaan no kasta. Una, iso gumatang akto pa iti similya. Ala nga rod, makaamo kalatan. Ay, papanaparay. Ay, agawid ako maparay. Mabalay, di makilugan. Una, umay ka. Aglugan ka. Agyaman paray. Nay, similya tinatang na ita. Uwan paray. Imulami ka ni Kwaraw. Naimbag ka pa'y paray. Tadan ni Kwaraw kadkadwang magmula. Una. Gundaway ko itata. Awan pa asawa na. Nagsapsapol kami mo iti kadwami iti bangkag may. Ang awan. Adan to paray. Mabalin ti agdama, kagawad kwa nang. Mabalin anya ko maaya ti damagam. Nakita mo ka day no si Mang Peten niyang kalinteng. Ay won, adamot. Ay, no kastang raw. Mapanak iti garden may itamot lang. Alawon. Ang mga numatiliwan ka nga awan ka ijay. Di mo ibagbagakin ni Uncle Kwadyak nagtrabaho ita Ay, salbag ka. Pagbali na nakpay nga ulbaw. Naimbagtada ka dito'y Kwaraw. Abay ka di Uncle. Inka man agibunang iti similya ta adapapanak. Ay, kanayon lagi din nakastan. Ano sama? Uray ta dato mo igunggunam. Day, ada kayo mag-ayam dito. Kwaraw, paray. Kaya't mo ti makitang dan, paray. Ay, una paray. Anya ko mataramida nga Katulungan ni Kwaraw nga agibunag iti similya. Ay, una paray. Ay, no kastang raw. Ibaon ka ita, tataba daw. Anya? Ala, inka nagibunag, kadagiti ipapabunag ni Uncle Kao. Ay, una yun da di Kwaraw. Imbes ko mga iso ti agibunag. Apay aya, maray. Kasanaw, ibaon na ni Badong alaklakayan. Anya? Iso ang masurun ni Badong kinikwaraw. Aganos at nakitang dan nga raw. Uray pa'y, no adda panunot na, tulungan na kumaa. Iso ana didigra ni Badong, saanan ang makitang dan pa'y kadakwada. Anya nga minter arabeda ni Kwarog ngay. Awang kanumag, agtugtugaw latan iti gardenda. Anya? Dalusan tamay, ibangkag ta. Tagmula tamamay. Umapal ka kada kapitan kan Kwaraw. Masapol nga agmula tamay, itinatnatay tuyan. Anya? May mayat daytan, ng timapanta makitangdan. Ala, si Katimakampaw. Ang pangalaan tangay iti similya. Ay, kit gumatang ta Ah. Adu itan, ti aglaklakaw dita, ti agduduma similya.
Alang nga raw, si kati makaamaw. Na, apay akaslasaan ang nasibsibugan dagiti mula. Ay, saan man ang gail? Nagsibuga ka nagmalmalami di kalman. Saan ka nga tanga agliblibaklaan? Agpaysuti magbaga kang gail. Kaipunag man dagiti abuno dito, ita agabyunak. Anya? Masapol nga agmula ta adagos. Ay, sige. Agibunag ang araw ng gail. Idiretso mo nga ikabil ka dagiti inaramid ta akama, uno plat. Tapno nalaka nga maihalo. Wanang gail. Ken ingkanto mo agluton iti kape tag merienda tamay. Hey, wana. Apay dagiti lang mga opisina ay ati agmirinda. Kumusta, Kapitan? Nalpasan ti mulayo itinatang. Ay, kamaod dyanan na. Nalpas mimutin ka ni Kwaraw kagawad. Nasayahat Tapno adan tumot maapit siyaw. Kumaa. Ngem adamadmadlaw ko ka ni Kwaraw kay. Anya ngay dayta? Di nan sa matsibsibugan dagiti mula may no awanak. Ay pudno dayta, Kapitan. Sa bali ti papapanan na no awang ka. Anya? Nakuna na, jak ka no ibagbaga. Jak kayat ti agulbawd. Sumulagayam Ay agyaman nak iti imbagam kagawad. Di mo ko maibagbaga asyak tinagibagakan ka, Kapitan. Di ka madanagan. Saan ko nga ibaga? Agpudno ka kanya, Kwaraw. Anya ko mati pudno kada kayo ang gail. Agtrab-trabaho ka matlang. Kabayatan di kaawan ko. Wala. Saan? Sungbatan na. Nagtrabaho akmat Full time ti trabaho. Agululbod ka talaga. Anya? Insuro kaya akasta ti ramidan. Dakas yan. Di kayo mamati kanyak. Di saan lang. Awang bibiyang kaw. Bastos ka talaga. Loko-loko ka. Kahit mo sa matisipat abasit. Ano ikaw? Apay masapol nga kasipat ka ngay. Agliblibak ka nga ron. Ay. Jak palabsan ti pa ng sipat mo itimuking kawanggal. Anyat kahit mo asawahan. Nas ka na sipat agmatamuging mau. Kagiddan ti pa ng sungbat ko iti saludsud yu akastay. Ay, agsardang kanday. Ay, karkarwak ti bang sipat kan ka. Agsango kayo nga uminom iti arak ken ni Kwaraw. Ay, makapaawan ganas. Ket inton mabartak kayo, aga pa kayo adwa. Ay, anya ngay dayta. Ay, masurunak nga raw ta bastos at talaga ken sa daw. Ay, Nadoktalak. Saan nga agtrabaho ijay garden no awanak? anya? No adak agtrabaho. Isula ang ti kayat ko apang ken ko na, lumaban pa yan. Ay, kasano ngayon dayta, inteng? Saan kayo gayam nga agkinaawatan? Amok la akas daytan nangala akon iti sa bali kadwak. Ay, kat ano sa mun takaan nakamatlaang ni Kwaraw. Ay, nasaya tay may ka dito'y garden, Kwaraw. Mayak, ngumsanak nga agtrabahon. Naa. Adan sa bali apapanak. Isun ti pagtrabahwak. No kasta, nagsapol kan iti sa bali pagtrabahwam. Nakunayawn. Naa. Isu a goodbye ka ta kayaw. Ay, goodbye met akan ka. Saan ka nakasapulan dito'y? Nasaysayat nga agtrabahwak langan iti sa balay. Ngam ti agtrabahwak dito'y gardinyaw. Naa. Ay, loko dahi ta. Ay, pimanaw na talaga. Nagpresinta ka silperyo ko matataba daw. Apay, pimanaw kan, ijayan niyang kalmaw. Wain tataba daw. Saan kami ngaming agkaalaan? Anya? Damag ko ngamin na kahit ti agala iti kadwayaw. Ay, katmo na. Si Kaitan, ti katulungan mi ditay. Agyaman nak tataba daw. Mangrugi ka nga ruday, nintun bigat. Arigla daw, tataba daw. Adaotang kanyak ni Kwaraw, Kapitan. Anya?
Inlista kiti batog tinagan mo. Tas si kakano matiag bayad. Ay, makapasuron na dyan tao. Ay, ibagam tayo so tiyagbayad. Kaya nujak mo't imbabaon nga umutang. Anya? Ay, ibagam tao. Ta, adasweldo nan tao kani pari ba daw? Sige, kapitan. Dua kayo pa lang, kanina na matuyang, nagtrabaho di tayo, kwaraw. Anya? Apay, sa dino ti papananyaw. Agawid ak pa lang, Tanay, nasakit ti barukong ko. Aginanaak pa lang. Ha? Agawaan nyo tayong trabaho dito'y bangkag ko, Ay, sige, itataba daw. Noon niya ti saan nakabailan ni Nana matuyang nga ramidain. Sika, ti mga ramay, duwain. Unain, ramid at timbagayaw. Masayahat, kwaraw. Ay, nabanluga, kwaraw. Ha? Iso nga inayabang ka. Tao may musublatan nga awitin na itaw. Ay na, nagdagsin mo't launayin da ito inawit yaw, tataba daw. Kapailam na ita. Si Kapay, ama ko na asinggay. Kwaraw! Kwaraw! Aw, apay na natuyang. Ay, umay ka man dito, bay! Umay mo aramidan day tao! Ay, anya mo tayo. Diyak pa'y nalpas ti paparamid yaw, tataba daw. Nagdamot ti paparamid ni nanatuyang. Kwarog, agbayad ka ni iti utang mo, no inala mo titangdan mo. Anya tangdan, pimanaw ako ni Jenda tataba daw. Anya? Makapasurun mo't ngamin ti aramid da. Ha? Amin na maaramid da trabaho ijay. Kwaraw, kung nadamay. Ay, kunaklakit din nasaya at ka iti nagalisam. Ay, jak pa'y nalpas ti paparamid ti maysa. At damot pa aramid di maysa. Ay, anyan? Surun ka. Ti uray di tanan. Nukastan tumat lang. Kaasimat ni Kwarog, Inteng. Awanen ti pagtrabahuan na. Ay, gungguna na Gusto matap na mapadasan natin ang trabaho iti sa balay. Anya nga tano ibagamkan kwa na nga agsublikan ka. Anya? Pimanaw matan ijayan damari tuyang kan pari badong. No malagip na ti agsublay, di awatag. No saan di saan. Awan ngamin kadwata ang mga sikaso kadagiti mula ta. Day talang No tilmunan na ti pred na di agsublay. Wen Inteng, ay kasapulan ta ti kadwata. Nang runa kat kanayon ti meeting yaw. Pakawanan na kumanggal. Kwaraw. Itala nga mamiris ko ti bidot ka. Nasaya ta na amiris mo ti bidot mo. Mananggal. Iso pakawanan na kuma. Anya pa'y ngay, do di kasta. Ay, agyaman na kanggal. Ikaray, jak to nagsadsad out. Nasaya at no kasta kwaraw. Kaya anya nga ita. Kayat ko ti agsubli ka da kayaw. No kayat dakpay. Una. Agsubli ka lata. Ituloy mo, ti agtrabaho dito'y garden ta. Ay, agyaman na kanggal. Ikaray, say-sayatag to ti agtrabaho. Kantong pala kami nabilin niya, wanggal. Malawin. Kasta ti kayat ka akadwa. Ay na, Kwarog! Awan tinalaka at trabaho. Agan-anos ka kumalang. Tatinanos, nasaya at timagimulan na. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesha Tumlid. Ken iti direksyon Fergie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.